Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng rì yv̀lvbán nø 18 lvbán wa we dvmvn vbat svng nøngmaq høq bǿàe. Yv̀lvbán yv́ng nøngmaq dvdvm mvdù we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø vsvng 5000 svng Yesuí zìdong pungà chv̀ng nvng ngà vní goí shvv́m shvaq we mòngkà Mate lèga 14 tut 13 cì kèní 21 cì taq nøngmaq dvdvm mvdù we rø dø we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng rì nøngmaq vsvng rì nø v́m we aq we tvrà taqkèní cúnshì we tvrà gø v̄le wale svng wa we svng nøngmaq nvmbat tiq yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø v́m we aq we tvrà taq cúnshì we tvrà yv́ng shagóng v́m aq shagóng cúnshìlv́m tvrà nvng pvlacè nøt mvcø̀n cúnshì we tvrà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shagóng shvlalv́m cúnshìlv́m dvpvt nøngmaq rvgaq taqkèní búngshì we v́m aq we tvrà rì kaq nøngmaq rvcv́ng nø v́m aq we tvrà v̄le. Wedø v́m aq we rvtø̀ yv́ng cúnshì we rvtø̀ yv́ng tiqwá nø gø̀nshaq yv̀nglv́m dvpvt shagóng shvlalv́m dvpvt cúnshìlv́m dvpvt v́m aq we ang cǿngcèrì vsvng rì gø v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø cúnshìlv́m gø̀nshaq yv̀nglv́m dvpvt v́m aq we vsvng rì nø kadø í we v́m aq we tvrà rì kaq angmaqí nø rvcv́ng ma wa nø vdèó gúngshà dvpvt shvla we v́mlv́m aqlv́m tvrà rì svng nøngmaqí nø rvcv́ng nø v́m aq we tvrà v̄le. Vrá nø gø̀nshaq yv̀nglv́m dvpvt shagóng yv̀nglv́m dvpvt v́m aq we tvrà rì gø v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wedø shvla dø cúnshì lúnlv́m dvpvt v́m aq we rvcv́ng sháò we ang cǿngcèrì nø angmaq nø v́m mvyǿ we tvrà nvng vdè gúngshà shagóng dvpvt nøt mvcø̀n dvpvt rà we vchvk we tvrà rì kaq rvcv́ng nø v́m aq sháò we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø v̄le. Vrá nø tiqwá nø kadø í we vsvng rì v̄le ma wa nø v́m aq lúnlv́m dvpvt cúnshì we ang cǿngcèrì gø v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wedø v́m aq lúnlv́m dvpvt wa cúnshì we ang cǿngcèrì nø kadø í we v́mlv́m aqlv́m tvrà rì kaq rvcv́ng ma wa nø vdèó gúngshà dvpvt shvlae màshvlae wa we svng dvdvmò tvrà màvl nø vdèí v́m aq mvyǿ we lòng svng rvcv́ng nø v́m aq we tvrà rì v̄le wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wedø í we vsvng rì nø kadø í we rì ma wa nø mvgvm màshvla we muyit céwá vdè shagóng pvlacè nøt mvcø̀n rì kaq gvyaq dvzá rò we mvgvm màshvla we v́m aq we tvrà rì svng vdèí mvyǿ rvt nø rvcv́ng nø v́m aq we tvrà rì v̄le. Wedø í we vsvng rì nø v́mlv́m aqlv́m lúnlv́m dvpvt cúnshì we rì íe. Gø̀nshaq yv̀nglv́m dvpvt dvdvm we tvrà màvl wa we svng shagóng nvng ceng we nø v́m aq we vsvng rì yv́ng vní pv̀n nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø v̄le. Inìnø dini nøngmaq rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng Yesuí nø vsvng 5000 svng zìdong vní chv̀ng nvng ngà vní goí shvv́m shvaqò mòngkà svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Ya mòngkà svng Yesuí wedø shvngø dò lòng nø kapà svng í ma wa we tvrà svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq shagóng svng shagóng v́m aqlv́m shagóng shvlalv́m gø̀nshaq yv̀nglv́m dvpvt rvgaq taqkèní búngshì we v́m aq we tvrà rì gø nøngmaq dvpvt vpø̄e vchv́nge wa we dø tiqchá pvlacè gø̀nshaq yv̀nglv́m dvciq gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt gvray taqkèní di we angó nònggøp nòngkà taqkèní di we v́m aq we tvrà pvlacè v́m aqlv́m mòngkà rì angó dvrá rì gø nøngmaq pvlacè dvpvt gø vchv́nge vpø̄ vtv̀nge wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø shagóng dvpvt v́m we aq we tvrà yv́ng gø vsvng vní pv̀n nøngmaq yv́ngshì we dø tiqchá gvrayó mòngkà taq angó nònggøp vkà taqkèní di we v́m we aq we tvrà rì svng nøngmaq gø mvyǿe wa we nøt zánge taqkèní pvlacè nøt mvcø̀n yv̀nglv́m dvciq gø̀nshaq lúnshìlv́m dvpvt we lòng svng shúngshì we tvrà kaq gø Yesuí shvngø dò wa lòng svng nøngmaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we rvt nø gvrayó mòngkà angó nònggøp vkà taqkèní di we mòngkà rì pvlacè v́m aqlv́m tvrà rì nø nøngmaqó shagóng svng gø shvlá dø gø̀nshaq zíò tvrà vl dø tiqdvchá pvlacè dv̀ng gø shvlá dø gø̀nshaq zíò tvrà v̄le. Kapà dv̀ng gø gvyaq dvzá rò tvrà màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Inìgø rvgaq taqkèní búngshì we v́m aq we tvrà nø vdèí rvcv̄ng mvsháò í nìnø gvyaq dvzá rò tvrà rì v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vsvng 5000 svng Yesuí angmaq svríshì we rvtø̀ taq wedø zìdong vní chv̀ng nvng ngà vní go svng gvrayí má nò nø mòngsø̀ zíò mèpvng angmaq shvngbe svng shvv́m shvaqò. Welòng nø shagóng dvpvt gø pvlacè dvpvt gø mvdø̀ng v́m aq tvrà nø kapà í ma wa nø gvrayí má nò mòngsø̀ zíò angó nònggøp nòngkà Gvray taqkèní di we tvrà rì íe wa lòng svng nøngmaq nvmbat vní cì yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcø̀m cì yv́ng nø yamungkà svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Gvray ó mvrézà nøt svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesuí lv̀mboqrì svng kadø shø̀n nøngmaq wa nø yadv́ngte í we vsvng luksuk rì svng namaqí shìv́m shìvnøng vl nø Yesuí lv̀mboqrì svng shø̀n ò rvtø̀ taq lv̀mboqrìí nø Yesu svng kadø shø̀n ò ma wa nø wedv́ngte loq we vsvng rì svng nø nøngmaqí nø kadø shìv́m shìvlún lún daq ma, angmaq svng loq dvzá rò wa nø Yesu svng wedø vtá nò. Inìgø Yesuí lv̀mboqrì svng kadø røt ò ma wa nø namaq yv́ng kapà v̄le wa nø røt ò rvtø̀ taq zìdong pungà chv̀ng nvng ngà vní kò v̄le wa nø Yesu kaq vtá nò. Yesuí welòng svng lù nø mòngzø̀ zíò mèpvng shvngbe svng shìv́m shìvò wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Lv̀mboqrì nø wedv́ngte loq we angcǿ angcèrì svng shìv́m shìvlún pà angmaqí nø mvdaq nønggø̀n màvl we tvrà kaq Yesu svng shø̀n ò. Yesuí wedø tø̀ yv́ng angó mvrézà nøt taqkèní kadv́ngte loq we vsvng rì kaq gø angí nø shìv́m shìvò wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø Esaya lèga 55 tut 1 ciq kèní 3 ciq yv́ng gø kadø shø̀n ò ma wa nø gùmsùng màdada dvpø̀ màdada bìmtì nvng nongtì rì kaq wa nø èv́mnøng tiqaq mvyø̀ we vsvng rì ngà yv́ng svng èdi nø aqnøng wa nø kadø tø shú pè wedø shø̀n ò. Yesu ó mòngkà svng shø̀n ò svng nøngmaq mòngkà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vkàngpè Gvray nø kadvgvp màdvgvp nøngmaq gǿ vrv̀m svng rvtø̀ vrv́m yv́ng nøngmaq cúnshì we angcǿ cèrì svng mvrézàò nø angó mòngkà taqkèní gø̀nshaq dvtut yv́nglv́m dvciq gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt shìv́m shìvp mvyǿ we angí go we tvrà kadvgvp màdvgvp v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø Gvray ó Kristu vkàngpè ó shóngnøt taqkèní nøngmaq svng kagǿí rv́l lúnlv́m tvrà v̄le ma wa nø Poluí dvzv́r Poluí gø Roma lèga 8 tut 37 ciq kèní 39 ciq yv́ng shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray taqkèní di we mòngkà rì svng vkàngpè Gvray ó dvrá rì svng nøngmaq shóngshì we í kèní nø we mòngkà we pvlacè v́maq we tvrà taqkèní kagǿí gø kapàí gø kadø í we dvshà mvhøt í gø nøngmaq svng rv́l lúnlv́m gvyaq dvzv́r lúnlv́m tvrà màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Rvgaq taqkèní búngshì we v́maq we tvrà kaq nøngmaq téwa shóngshì we rvtø̀ taq welòng svng rv́l mvlún ò rvtø̀ nøngmaq shagúng gvyaqshì we tvrà rì pvlacè gvyaqshì we tvrà v̄le. Inìgø Gvray taqkèní di we mòngkà taqkèní di we v́mlv́m aqlv́m tvrà mvdø̀ng svng lún ò vsvng rì nø kadvgvp màdvgvp Gvray ó shóngnøt vkàngpè Kristu ó shóngnøt taqkèní rv́l lún ò tvrà màvl wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø vkàngpè Gvray nø nøngmaq vrv́m svng kadvgvp màdvgvp angó mvrézà nøt nø té tvng we mvrézà nøt angó jejú nø vsvng í dvdvmò mvdv̀m téwa loq we jejú mv̀ng íe wa lòng svng dvdvm lúnshìe. Vrá nø lv̀ngdø̀m yv́ng nø yamòngkà taqkèní kapà svng dvdvm lúnshì ma wa nø vkàngpè Yesu nø Gvray jø̀ngjǿng vsvng jø̀ngjǿng íe. We Gvray jø̀ngjǿng vsvng jø̀ngjǿng nø nøngmaq cúnshì we angcǿng cèrì kagǿ vrv̀m svng shúngshì nø nøngmaq nvng tiqrá nøngmaq dvshà mvhøt vhǿ mè rvtø̀ vrv́m yv́ng nøngmaq nvng tiqrá vl nø nøngmaq svng go we nøngmaq svng dvbang we nøngmaq svng shìv́m shìvp we Gvray íe. Angí shìv́m shìvp we tvrà nø muqlàng móngdàn sharkung v́maqlv́m tvrà yv́ng nøngmaq svng vgo we goshà we tvrà íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvrayí Yesuí 5000 í we svng nvngàré 5000 svng shìv́m shìvpò weyv́ng svmaré nvng cv̀mrérì màbá wa we lòng svng tá lúnshìe. Wedø vsvng luksuk lukgarì svng shìv́m shìvpò mòngkà taqkèní shìv́m shìvpò angí mòngzø̀ zíò taqkèní shìv́m shìvpò tvrà nø muqlàng móngdàn sharkung v́maq bóy svng dvtá nò lòng gø íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Gvray taqkèní di we v́maq we mòngkà mvdø̀ng svng nøngmaq shúngshì we angcǿng cèrì nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ yv́ng wedø muqlàng móngdàn sharkung Gvray ó tiqchø̀m rvp vsvng íe wa we tvrà yv́ng nøngmaq gø lúnlv́m vbá lúnlv́m v́maq lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa lòng svng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.